aquí empieza la aventura de la granja. Ahí van. Bueno, vengo con una soda tremenda porque venía en la bici y mis compañeros venían en el quad, así que venían un poquito más cómodos, pero bueno, al final ya estamos aquí. Estamos en la granja de Jeff y vamos a pasar aquí un ratito a ver los animales y todo eso. Muy bonito por aquí.